Shalom, horas dihita saluhutna, amang dainang terlumubi na poso ni Tuhan, amang pandita Sitohang, amang pandita Tampubulon, amang pandita Purba Dohot, amang pandita Sinambela. Shalom amang pandita. Horas, shalom. Shalom. Mudah-mudahan sehat kita sudah di Sedarion. Amin, puji Tuhan. Songon uluan di parsajarata, parsajaran pawaluhon, ima hasurungan ni Kristus. Marsajar maitas di bagasan sa mingguan. Adorang ta mulai parsajarata, ta jahama ayat sa pilota, ta pangidoma amang pandita tampubolon, majaha ayat sa pilota. Mulai tema di amang pendita Yesus manukalit, napa satu tuhami apa retikion nalau majahon ayat siapilot dihita di persajarata napa waluhon ima hasurungan ni Kristus. Denet mai sian buku Kolose sada ayat 15 rodi 17. Ibana do sumani debata nasotaridai na parjolo tubuh sian nasa na tinopa ai marhiti sian ibana do ditopa salhuna na di banua ginjang dohot na di tanoon na tarida dohot na sotaridai akka habangsa akka harajaon akka gonggoman akka parhuasoon salu naido ditopa marhite hite ibana jala marhapatean tu ibana jala dijoloni salhuna do ibana jala salhu naido hot di bagasan ibana songoni masahakna mulai tema dita salhuna amin. Mauleta di amang pandita tampubolon, tamajaha ayat sa pilota di parsajarata. Senari asa ta mulai parsajarata, tapangidoma ada di amang pandita Purba Tangiang Pamuhai. Tapasara marwata mantanyang maita. Ale Tuhan jauh pada patanami madok mulia tahami Tuhan biar pamuri pertekianon isiala asir holong ni roham namanya kami saat lo ditikio di dalam marsiajar kami Tuhan siap persiajaran pawaluhon sehingga Tuhan persiajaran nalau persiajaran naing hupara dehami boleh Tuhan gabi bohal jalan agabi patuguan haporsian nami dinalaho manomu harom napa doa halion pasatami Tuhan pertikian nami nading ganod di hadapanmu marhite gor ni anakmu nung matu kumokopan matangnya kami Tuhan amin. Amin. Mulai tema dia mempandita Purba, bait tangyang pamuhay parsajarata, songon parsajarata di sabak botari, adorang tamulay parsajarata di bagasan sa minggon, didok songonon. Mardongan parsajaran di minggon, uden udu tatama parsajarat sian buku Kolose, di bagasan parsajaran 2, hari Kamis, taida di si ia di bagasan Kolose, sada ayat sia 1:12. Martangiang do apostol Paulus bain tu akan aporsea di Kolose. Asa ngolu na sida, asa marparange na tama di Tuhani. Di bagasan ayat 12 dohot 10. Baik, marsajar mahita amang daina, di bagasan sa mingguan aha do masuk ni hasurungan ni Kristus.
asa taboi ta bain di ngoluta siganupari. Songon parsejarah di hari Minggu imana di patorang amang pandita sinambela suku-sukun di amang pandita sinambela. Molo Jesus do batata ia sendiri da dilapatanna di si ia amai manogus holan sada sian nasa na tinoppa laho mate bahen dihita. Ado arti dari suku-sukun na di pasatu amang pandita saboi mangatusi hami mardongan moliate. Upasatami matu amang pandita sinambela. Oras madihita salut. Molate madituhata, molate di ama pandita semanukalit naong mamuhay parsejarah tanakin ima namaruluan hasurungan ni Kristus. Jalama dipasahabe dohot ayat siapilon dihita sian klose sada ayat 15 rodi 17 namandok ibana do suman ni debatan na sotaridai. Ya. Imana gabe uluan ni persejaran dihita di hari Minggu. Suman ni debata na sotaridai. Ise mai di persejar tahun idok ay marhite siya ni bana do di topa saluhutna na di banuginjang nang dohot na di tanoon. Jala saluhut marhapatean tu ibana. Jadi suku-suku ng pinasahan ni mata pandita si Manukali nakin mulu Jesus ndang debatay sendiri. Indai lapatan na disi. Ia amai manongos solan sada sian nasa na nito palaho mate bahen dihita. Jadi dison di persejarah sadarion di hari Mingguon suman ni debatano sotarida. Jadi adong dua si persejarah imana kita ringat tu Yesus do debata. Yesus do debata manang ndang debata. Mana gabe sada si pikirat marhite persejarah. Tonari andorang sota alusi suku-suku ni jolota persejarah masian akar ruas nihata ni debata di persejarah tahun. Jadi nakin dengan dipatorang ya suman ni debata na sotarida. Gombaran ni debata na sotarida. Ya, manang rupa, topa, ya. Suman ni debata. Molo taberang sada gombaran, tutui nalaho manugu-nugu hita, mamereng tu sada na sasitong aslin, ya. Molo taberang gombaran na ipatuduhon aslin alai adong lope patung, ya. Molo taberek patung lebih tumakas lope manggombarhon sada halak, ya. Jadi molo tabereng patung ni si Maria manggombarhon si Maria, ya. Alai opetong do hurang takas, ya. Ipetong do hurang takas. Gombaran manang suman. Jadi olodo mangaleon sada gombaran hatorangan na jepek alai pasahaton sada hatorangan na gumanjang. Mana gawe persejarah taringot tu gombaran manang topa ni debatan na sotarida di bugasan parngoluan ni Jesus. Taringot tu topa manang rupa. Molota persejarah sian mulana di panopawan di sada Musa sada ayat 26 dohot 27 debata mandok tole metatoppa jolma tumiru rupata. Tumiru rupa ni debata. Tudos tu pangalahota. Ya. Asa mangarajai akadeke akapidong dohot akapinahan. Ya.
Jadi rupanai, topanai, suman dibayan. Suman dibayan tu rupa ni debata. Ya. Ala rupa ni debata ado ditiru lau manoppa jolmai bawa dohot boru-boru. Nah, jadi topani debata na dibuka sanjolmai tungi nama dengan na ulina. Jala sahat roho dipinop parnisia dam tarida dope rupa ni debata sahat roh disiset dung marumur siadam 130 tahun ditubuhon ma anak bawa ima dibayang goarna siset jala rupana tudos dope tu rupane siadam napa ngotor rupa ni debata ya rumang ya rupa gambaran. Jadi songoni nang toho di permulut si sadarion. Jadi konadong do dihita sada pangaropan naikon gabe sarupa hita do debata. Memang alani dosai nunga gabe mago rupai. Rupa na tudos tu debata. Ya. Jadi ikon rumang nasian banua ginjangi nama haduan lau paubahon rumang ni hajol maun di Portibon. Asa molo tajahai surat di apostol Paulus namandok ikon di pauba tudos turupana o masada halala seniro di ita nak penong mago rupa ni debata ala ni dosai alai di sadatiki haduan dari perpudi ikon di pauba do rupa ton tudos turupa ni debata. Ya. Suman di bagasan daging. Ya. Suman di bagasan pertondion perseoran dohot pambahena. Alai saluhunai iman namang gombarhon gombaran ni debata sian piga-piga parange. Ala naung di segaidosa nakin rupai. Ya. Ala ni rodo Jesus tu portibion di tengosan. Nalaho mapargoygoyhon hita asa gabe sarupa hita dohot debata ya debata nasotarida sanarita parsajarima taringatu debata nasotaridon ya suman ni debata nasotarida molo tajaha di kalau sesade 15 ibana do suman ni debata nasotarida isemai ima Jesus Kristus. Dia 16 didok ay marhita ibana do ditopas saluhutna. Marhita ibana na suman di debata. Ditopas saluhut na marhita ibana. Baik na di ginjang, na di surgo, na di tanon, na sotarida, na tarida, saluhut ibana manopa. Huaso, hagogon, harajaon, gonggoman. Ibana do manop jalas na tinopanay saluhut na marhapatean tu ibana. Ya. Jadi aha do lapatan na dison suman ni debatan na sotaridai ima Jesus Kristus. Jadi di bugasan Jesus Kristus adong debata. Ido ban na didok Jesus namarnida au namarnida amaidoi di Yohanes 10 ayat sia. Nah, jadi dipatakas marhitayaton asa tukusukun nanggit molo Jesus ndang debata isandiri dahil lapatan na di si ia amai manongoson holan sada na tinongos na tu portiban ima Jesus ya
Soalan Yesus dangadong naasing. Di Matius 10:27 di dok saluhut nai nunga di pasaha di batatu au. Amma sada kesaksian ni Tuhan Yesus. Asa indang adong na tumananda amay dukon ni anaki. Amay pe. Indang adong na tumananda amay iya so holan anaki. Jadi di son dipatakas marhiti ya kaya ayat-ayat na pinatorang na di son nang dohot si Johannes. Si Johannes tung masagurang do ayat-ayat di patuduhan ni bana na lau patarakot taringot tu hadongan ni Jesus. Ia Jesus si debata. Ya. Jadi mulut aja itu tu di Johannes sada ayat sada ayat 2 10 pasal 10 na patuduhan hata ni debata ya. Siam mulana nung adong hatai. Jala debatado hatai, jala saur tu debatado hatai. Nah, jadi molo holan saat disi adong lo halak namar komentar. Berarti holak kata do debatai. Alai duk saja di ayat 10 pak di dok ma. Dungi gabe daging mahatai. Jadi dak kolak kata debatai. Gabe daging do hatai. Firman ya. Berinkarnasi. Gabe daging. Dung gabe daging hatai jala maringan di tonga-tonga ni jolma. Saur tu jolma. Anggonakin saur tu debata. Ala debata ibana. Saunari dung gabe daging imana gabe jolma. Di tanon saur tu jolma. Ya. Di tonga-tonga ni hitawan. Memang endang adong molota jahai dia seplalu. Endang dung adong marnida debata. Daholan anak nasasadai ima Yesus Kristus. Jadi hatorangan na pinatorang ni si Johannes tung takas do taringot tu haadongonon ya. Hadongon ni hadebataon di ngolu ni Yesus Kristus. Jadi dang nagabe ngolu hajol mau ni Yesus si nagabe debata. Aleha debataon ni Yesus sido manoluk hajol maon, manoluk daging, asa gabe suman tu jolma. Hadebataon ni maringan di tonga-tonga ni hitaon. Alanau gabe jolma debata ima Yesus Kristus. Ya. Yesus mandok na mangulu do damang rasi rasa nuaing au pe mangulu do. Di Johannes 5:10. Johannes 10:30 mandok sada doau dohot amai. Johannes 10 ayat 6 dangadong nasahat tu amai ia somarhiteau. Ya, jadi apalatung takas do di patandahon Yesus amai marhite dirin. Jadi dia nasing ni dok au do hanguluani. Au do panondang ni pertibion. Au do parmahan na denggani. Au do haheheon. Au do hanguluan. Di bagasan amai do au, jala di bagasan au do amai. Johannes 10 ayat 10 sada. Jadi asa takasta bota jadi molo didok Yesus do debata ima satikosna ya. Jadi nak tinongos ni ama do ro Yesus do portibion jala holani bana do jala ndanga dong nasing ido nagabe parhitean ibana do nagabe sipalua ibana do nagabe Tuhan ya. Buas tungdao situ tu marimbar jala arga molo dipatudos doho debatai di bugasan Kristus namate bahan hita ay memang molo somarhite Kristus ndangadong na tumanda amai jala molo somarhite Jesus Kristus
Tutu dangadong dalan dihita lau manean baga-baga. Manean harajaon na penaradin ni Tuhan Yesus Kristus. Atong marhita persejarah noon na yung malam tumakas panandayot ka di Yesus Kristus. Ia dibugasan Yesus Kristus. Tarida do rupa gambaran ni debata naso tariday. So ni masa ni persejarah ta di ari minggon horas mahita di parbisuhi Tuhan asa dapotan akapaso-paso nauli na dengga. Maulia tema di amang pandita sinambila na patorakon par sejarata di hari Minggu. Suku-sukun di amang pandita purba di hari Senin. Buasa mahata na mandok amang pandita ia pambayanata mauaso mangurupi ni akka naung binain ni Kristus tuhita amang pandita. Bahagi didok mangelai. Asa boy di patorang amang pandita jo sautik suku-sukun na di hari Sininon ima uluan na parjolo tubuh sian nasana tinoppa. Upasatami matu amang pandita purba. Mardongan mauliati. Melihatnya di suku-suku ng pinasahatnya amang pandita si Manukalit, suku-suku na nakingan patakas salinay. Wasama hata na madok, ia pabahenata marhuwaso mangurupi di akka ng binahin ni Kristus tuhita gabe didok mangaleay. Pasilirata damang dainang nahuhalong kami di bagasan Yesus Kristus di ari sinanon na maruluan na parjolo tubuh siyan nasa natinoppa. Isandok ko tutu suku-suku ni naking bahasa tutu hata na madok ia pabenata marhuaso i mangaliay. Lanya ha? Takas doli pas sejarah non di dokon. Di bagasa pada nebaru hata buhabaju manang naparjolo gumodang me manggobar hotu Yesus. Dohot mai adong dua hal di hataho di bagasa buku Kolose. Boleh tahu buka di buku Kolose di pasejaran. Alang asidu kita naresa buku Filipi masuk meta di pertikino tu buku Kolose. Hatia hataon dibuan laho manggobar han halak nasing. Hok lapatan ni na parjolo tubuh di pertubuh. Hata buhabaju di bagasa Bibel sumurung mangodolon persauran ni sahalak danak dohot amana. Asing sian pertubuh aku ni adong do piga-piga kobara di bagasan ni di paturuhon no poso gabe na tarbarita. Contohna si Ishak, si Jakob, do si Joseph. Daud molotong pe ibana anak siya puda sian walu na marhaanggi di miyaki gabe raja. Jala marhite par pesalmen di dok debatado. Au pe benok kudo ibana siahaan na tumibul siat akka raja ni tanaon. Jala nang hatana tu si Musa anakku siahaan do Israel. Di bagasan hatoranganon hata siahaan pabotohon atusan na tumimbul manang na tumibbo hudulan. Jadi son adong do hata patubu hata buhabaju, hata na parjolo. Di sopa sejaraton hasurungan ni Kristus dang nagabi alay mana anak siya kangan, dang nalay mana anak parjolo siya patubu. Ale adong hasurungan ima na tumibbo parhudul na. Contoh na king isong patorang song si Ishak, song si Jakob, dang anak siya siya kangan. Alay tumibbo hudul na. Baru si Joseph nang pesidaw tidokon anak siya purad de mana siya walu na maraha anggi alay takas do taboto ia dimiahi di mana gabi raja. Jadi di sana hasulungan di Yesus dang ne mana gabi anak siya kangan boleh siya pertu.
alai imana na parjolo tubuh sian nasa na tinoppa na nidokna iya Jesus ima si palahita. Di Kolose sada ayat 15 atau di 17 iso mulo tajaha ibana do suman ni debata na sotaride na parjolo tubuh sian nasa na tinoppa mulo taudutum sekro di ayat 17 jala di jolo ni saluhu na do ibana jala saluhu nai hoddo di bagasan ibana takas do di si damang dainang ia apostol Paulus dada lapatan na maddo ia Jesus na parjolo sian na tinoppa dang nagabitin na tinoppe mana jala dang tinoppa ni debata jala dang toppaan jala dang na parjolo tubuh sian na asi alai do takas do ditadikko naga sedua hatorangan na marasing ibana papotohon ai Jesus do panoppa ni na nasa na adong salut nei ditoppa marhite hite ibana jalan marhapatean tu ibana di bagasan hata na duon Jesus di sini dok imata mangulahon-ulahon panopaan jala disondokon boleh dokon do Jesus si natinoppa marhite mana do sudi toppaan na di portibon mana do pahite ni panopaan hata ni apostol Paulus dison makkaham nasa na adong saluhutna atau satta na adong inganan banua gijang do tano di bagasa gobaran na talida do na sotalida di bagasa parange imahabangsa harajaon gonggoman dot parhuason hata na parpuri somal na manggobar hotuak kasuru-suru sahira na patuduhon asa unang dilipion ibtusion jala diodol Paulus do ya Jesus di dang na toppa Jesus dang na tinoppa Jesus alai di jolo ni imana do saluhutna na tinoppa inganan ima banu gijang do tanon baru di bagasan imana do sude jala di jolo ni imana do saluhutna ima inganan banu gijang do tano parange bahabangsa harajaon nang gobaran ni natado na sutarida di bagasa Jesus sudah jolo ni Jesus sudah kategori kodo do boyatusan ia sumurung korhudul manang sumurung partikian ale di bagasan kado HP akan asing di bagasa surat ni apostol Paulus hataon asing saya totong patuduhon partikian hatan asing na pinasaan apostol Paulus di hasulungan di Jesus ima saluhut nai hot di bagasan imana. Jadi basi dokon hasulungan di Jesus na parjolo tubuh sian nasa natinoppa ay dia dopan ni debatado dia dopan ni Jesus do sude jala marhite Jesus do sude boleh dokon nakingan suku-suku nya padita sa manuk kalit basa tutu boleh dokon pabanat tamarhuaso mangurupi di akka marhuaso mangurupi hita lama paluau kita alaniaha sudah dari pertibion marhite Jesus sudah jala hamatiatta haluotan nongan gabe maluta dokkonan nongan alani pabenata manang nalani ni ulata namale pabenen di Jesus be sudah nama sana di pertibion di bagasan jala hot di bagasan di jolo ni Jesus sudah jadi damang dena di pasejarano di dokot kita na parjolo tubuh sian nasa natinoppa ya Jesus don marhuaso mabayan hita madua sian akka na sude na di portujon jadi satong takas tapi kila mang dang ala ni pabenata sa hita madua ala holong jala asi ni rohani de batado bo hita madua jala rori satikion dinamulu peta marhosa peta sea peta ima ala holong ni rohani debata. Oma pasejaran jalas ni suku-sukun nang pinasaatnya mau pandita si manukalit marlonga melihat. Mau lihat ma di amang pandita purba na patorakon par sejarata di hari Senin. Sanggia maibo ita lahon di bagas nguluta
kuasa ni debata narong di ngoluta. Baik, ta lanjut ma persyarata ima hari Selasa. Ima dari orang amang pandita tampu bolon, suku-suku namang pandita. Ahado amang pandita na pinasahat ni i tu hamuna dina pabuahon hinarga ni ganup ruas di tonga-tonga ni huriatta. Upasatami matu amang pandita tampu bolon mardongan mauliate. Sialom madihita saluna akadamang dainang pemirsa YouTube Advent Batak Ministry. Sialom jala horas madita saluhuna. Shalom. Mauliate di amang simanukalit, amang pandita simanukalit, nagpasahaton suku-suku marite-ite persiajarata di hari Selasa na didok disi judulna ulu ni huriyai, terpuknya ulu ni huriyai. Isukun na kaning tuhami ahadona pinasahat ni itu hamuna dina pabuahon hinarga ni ganu pruas di tonga-tonga ni huriyai, ya. Nah, molo tapersejari do persejarata di hari Selasa on na patorakot taringot tu ulu ni huriyai i sedo ibana sebenarnya nagabi ulu ni huriyai tajaha piga-piga ayat nagabi pamuhai di bagasa persejaron baik di buku ni Epeusada ayat 22, Kolose 2 ayat 10 na manuk na mangalian lapatan ni ulu, ya, dohot di Efesus 5 ayat 27. Alai tajah majo di Efesus 5 ayat na pa 27 idok di hatani Tuhan songonon. Efesus 5 ayat 27 hatani Tuhan idok songonon. Ai bawaido uluni pardi hutana songon Kristus ulu ni huriyai laos si pangulu dagingido ibana songon Kristus ulu ni huriyai laos si pangulu dagingido ibana. Nah, lapatan ni lapatan ni Paulus madokon Yesus nagabe ulu ni huriyai sian Efesus 5 ayat 20 ya diodolon ibana hia huriyai napunasa ima Kristus dada jolma bahkan Kristus ima otoritas ternautibo na gabe pemimpin dada jolmai gabe pemimpin di huriyai lalu dada holan di patorang doisi dakkolan debatana gabe manguluhon ya ia Kristus mangalehon waso na gabe ibana si panugu-nugu ya pangaramoti jala pasadahon pamatangna jala hubungan ni Kristus dot uriyai ima hubungan di bagasan holong dohot pengorbanan ya songon nani pasaha di buku Efesus 5 ayat 20 tolu. Alai dia download dong saya di bagasan Kolose 2 ayat 10 sia. Kolose 2 ayat 10 sia na perlu taboto di si ya aidang di persigat tungi ului aisian i lam magodang marguru tu debata sandok pamatangi nani urupan jala pina domu-domu ni aka urat dohot ihot
ihot, ya. Jadi Kristus diarahon sebagai ulu di bagasan huriai, ya, mengarah huriai asa magodang di bagasan hasadaun dohot hati goran. Nah, ido nani pasaha ni persejaranon taringo tu ulu, ya, di huriai, ya, imana pangaramoti dakolan pangaramati imana manguluhon ibana manogu-nogu, ya, bahkan sumber nih hanguluhon di bagasan huriai, ya. Nah, molo tapersejari do di persejara non aha do, ya, so dia do hata ulu na dilehon ni ayat-ayat baik di bagasan apa Robi dohot pada nai baru molo di buku 2 Musa 10 walu ayat 25 itu di si Musa mamilit bawa aka namar si hohot sian sandok Israel jala di papangkit nasida bahan iduk ni bangsoi gumonggom marsa 1000 mar 100 mar 50 jala mar 10, ya. Jadi lapatan namang gonggomi di obat Musa 120 sada ayat 26 itu isi akka iduk ni huriai maropuopu 5 Musa 20 Jehovah pajonjokon hala Israel gabe ulu, ya, unang gabe ihur, ya, ulu siutonoton dada gabe ihur pangiutihut molo panguloi dasida tu ibana. Yesaya spitu walu mandokon ai sabungan niram do ia Damaskus jala pada pandapotan ni Damaskus do si Resin, ya. Dimikatulu Asia hamu de akka iduk ni pinoper ni si Jakob do tamu akka panguhum ni pinoper ni si Israel. Bahkan di sada Korintus 10 sada ayat 3 Kristus do ulu ni ganub bawa. Jadi ulu ni huriai Kristus ima ulu di huriai. Lapatanna na manguluhon manogu-nogu mangaramoti di huria di bagasan asadaon jala aheheon ni huriai. Magudang huriai. Nah sa meta tusuku-suku ni nani pasa ni amang si manukalit. Ahado pinasa ni itu hamuna di napabuahon inaraga ni ganup ruas di tonga-tonga ni huriai, ya. Contoh molo ikon mamilit pasahato sada anggota pamatang tubuh mungkin tangan mungkin pat bahkan mungkin sada mata, ya. Sude nang molo di pasahat di dokot tuita songoni ya borat na di do pasahaton, ya. Dan ngadong bagian di pamatak tahun na tadokon daksak dang perlu, ya. Sada naunggeleng sabing pe contoh mungkin jari-jari na buta bereng, ya. Molo topudo ikon mago, ya, manang alani kecelakaan so narang dohurang dang seimbang be, ya, fungsi ni pamatang ta dang herana adong nahurang, ya, herana adong nahurang sada mata mago, ya, sian pamatak tahun terganggu do na asing. Jadi on pasahatot tuita sada persejaran dan ngadong anggota ni pamatang ta naso perlu, ya, sude nang perlu maka na idok nakaning ison ahado na pinasaha ni itu hamuna di napabuahon
hinarga ni ganup ruas di tengah-tengah ni huriai. Sudah nang perlu pamatak tahun. Ya ada nggak dong naso perlu. Jadi magos ada manang pamatak ta pasti ada pengaruh tu saluhuna pamatak tahun. Ya, molo adong menderita hacitan sudi dora makilalaha nacit. Ya, jadi dangadong buita dokon odang haru perlu tumpe macam-macam fungsina unik ya mulai bahasa Indonesia dokon unik di lehot debata pe ijadihon pamatang tahun unik masih pature-turean sada dohot na asing perlu jadi suang-suangnido di jadi hot debata huriyai nagabe sada hulu ibana di bagasan huriyai ya bermacam-macam haperluanna bermacam-macam fungsina alaisa luhutna makorhon tua dengganu jadi ahdo labatannya dita ya sulit do tabayakon molo sebenarnya mago sada huriyai ya mago sada ruasi setiap ganup anggota ikon merasa perlu do dihita ikut taha perlu do nasida dang bu tergati hon nasida songonido nang dihuriya ya unang taanggap an bu gati honoton asa pele do merengan nang perluan ya bahkan sebaliknya dia kaha perluan nasida hita pe ikon makarikoti ya mangaradoti ahado nanang sipatureota ima lapatan nah sada datang sada di bagasar ruas di bata nagabi ulu dihita jadi gereja manang huria na eh, sehat ya na utuh molo ganup ruas na adong di huriai tetap patuduhon menghargai malibaton bahkan masih patuleturean di bagasan holong songon dia nanilehon ni debata tu ganup halak di bagasan huriai nalaho masih paturean melayani pasangapun guar di Tuhan jadi iman na buai hupasahat halus ni suku-sukun nani pasahat ni amang pendeta yes manukalit na isukun na katit hado na pinasa ni itu hamuna di na pabuahon hinaarga ni gani ruas di tonga-tonga ni huriai jadi argado ruas isudena unang taanggap remeh tuna asing alai telam talibaton manasida ta pature-ture asalam tarida hasadaon di bagasan holong di huriai marhite-hite si basa-basa nani lehon ni Tuhan tu huriai so onima alus nabu pasatami apalitikion Tuhan ngaramoti jala masu-masu ita upasatami mardongan mauliate Mulai tema di amang pandita tanpa bolon na patorakon par sejarata di hari Selasa. Baik, saudari, masuk maita di persejarata di hari Rebo. Imana di patorang amang pandita Sitohang. Suku-sukun di amang pandita Sitohang. Ahado na ikon di paubahon hita amang pandita. Asa di pakilalahon hita hasurungan ni Kristus di bagasan ngoluta siganupari. Boy di patorang amang pandita Jesotik mardongan mauliate. Horas, shalom, salam sehat ma di tasaluhut karlumobi dia kadamang dainang nahinaholongan di bagasan Jesus nama naksihon siaran YouTube Advent Batak Ministry. Sada suku-suku nauli siana mata padita simanukalit imana kaning namanukun ahado naikot di paubahonmu asa di pakilalahoko hasurungan ni Kristus di bagasan ngolu siganupari.
Di hamuda mang do dainang lumobi di hita saluhut nama naksihon siaranon. Ador sotalusi suku-suku non taparate homa josa dat persejaran ima uluanna naung perjulu. Nakaning nunga tabigi persejaran naung dipasa ni amata padita takbulon taringot tu ulu ni kuriai. Ditikyo adong hata naung perjulu manang panakapi. Dihita saluhut lumobi damang do daina do sudeta kapamirsa nama meren siaranon. Lau majohita tu sada hata ima hata gori taringot tu nau perjulu. Di bagasan hata gori hata nama dok perjulu ima arce tumbal gado astuan ni jalan marhite di persejarah nope di dok nau perjolo ima sada hata dapat tuduhon ia Yesus do haroroan jala panakapi huria molo tajaha doon di Kolose sada ayat 10 lalu di dok madisi ibana do ulu ni dagingi ima huriai ibana do permulaan naung perjolo tubuh si anak kanamate asa ibana perjolo dina saluhutna. Jadi dison dibahen ibana do uluni huriai alai ibana do naung perjolo manang manakapi panopan. Jadi dihita saluhut nani hawlongan di bagasan hata heber hata nama dok ulu songon nong taringoti nakaning ros dohot dimulani mulana resit adong do hadomuan ni. Jadi asa ido molo tajaha di sada musa sada di dok disi dimulani mulana om hata resit molo hata lengkapna barah ya beresit barah Elohim dimulani mulana di top pada batama langit do tano. Jadi Yesus do ulu ni bangsa manusia do huriai dada holan alani parsorangan na tu portibio alai bana do naung dohot si panopan. Jadi dihita damang daina sotung ganggu beha porseota sotung lilu be parrohota alana nunga akas di patudu taringot tunang perjolo patuduhon tu Yesus Kristus si tobus jala si topahita dohot na manopa langit dohot tanon. Yesus dada holan si panakapi di panopaon dohot tihuria ala ibana do na marhite-hite haheheona sian hamatean. Jadi asa ido damang do dainang molo taja di Roma onom ayat 1:4 dison patakasot tuhita taringot tu panakapi topaan na baru. Anay do di Roma onom ayat 1:4. Alaupa tinuhor ni dosa do hamatean hamonangan na sian hamateani patuduhon hamonangan na sian dosa dohot huasona lao manopa hita mangulahi tumiru rupana. Jadi damang do dainang nanya holongan di bahasa Yesus persiajaranon saluhutna papatarhon buasa ibana diguari naung perjolo tubuh sian akka namate. Jadi nakaning nunga taida pasajarata diari Senen napatakason taringot tu naung perjolo. Haheheonna
molotuk pedang na perjolo memang haheheon nai na sumuro. Molotuk pedang na perjolo. Alana buha. Alana sebelum Yesus hehe, perjolo do si Musa hehe sian na mati. Ia soalani haheon ni Kristus dangadong nanggo sahalape di pahehe sian hamatea. Jadi takas sianita bereng sada bukti Yesus do haheheoni. Ido alana di dok marhite hata ni si apostol Paulus taringot tu hasurungan ni Yesus. Anong do ulina saudara-saudaraku dan olongan di bahasa Yesus tarumobi dihamuda mangdo daina. Adong do ulina molo taulahi josa dinai dohot jepek sude hata padohan na pinasaat ni apostol Paulus taringot tu hasurungan ni Yesus. Anong pitu padohan na apostol ni Tuhan apostol Paulus ison iba na perjolo iba na do pitor suman ni debata na sotarida. Na paduahon iba na do perhitian na marhite-hitei saluhu na ditopa. Oma hasurungan ni Yesus. Dungi do mesti debatuluhon di jolo ni saluhu na do ibana jala saluhu na di paluhut di bagasan ibana. Papaton ibana do uru ni huriai ima patamangna. Palimahon ibana do panakapi panopaon dohot panopaon mangulahi. Napaonopon nunga ditaluhon ibana dosa dohot hamatea. Asa dibaheni marhuaso pahehehon nasa na porsea di ibana nagabe si palua. Jala napapituhon Yesus naungadong sian mulana jala saunari alani salu nai dihabangsa na tumibul do ibana marhabangsa ima ulu ni huriai jala iduk ni saluhut jolma. Jadi umacatakas do pasagarata pada di hari Rabu ima taringot tu dapat papotohon ia Yesus Kristus naung perjulu di pasahat hita ibana do panopa langit dohot tanoon rodinasa isina sudi. Jadi asa na mga lusi na kaning suku-suku niya mata padita si manukali ahado naik kon di paubahon asa di pakilalaw ko hasuruan ni Kristus di bagasan ngulu si ganupan. Na perjulu na wenet siyan pasagaron ima unang taudihon pamerengata dohot panadayota di Yesus sebagai ulu ni huriai. Paduahon unang kapadao parkilalata taringot tu Yesus na sumurung si anak kana asing. Jalan patuluhon kabuka rohatta pikiratta majakon hasurungan ni Kristusi alay bana do song do di sadang sasadai di mulana detok pada bata langit do tanoon jala Yesus sendiri do si panopay. Jadi sonima pasyajaran menang nahatan itu hadihita di apa natikyon na boy kupasa taringot tu buaro banota asa boy muga taringot tu panadayota tu Tuhani lumobi tabaima pakilalatay tung macay une lau majakon hasurungan ni Kristus di bagasan uluta. Sonima na boy pasahat mardongan mauliate. Mauliate mga di amang pandita si Tohang na patorakon par sejarata di hari Rebo. Ya, sangya may boy ita mga tusi. Baik, par sejarata di hari Kamis. Ima na ni patorang amang pandita sinambela. Suku-suku na amang pandita.
Pardengganan dia do amang panita na tubuh marhite-hite silang. Jala sadia bola na hinakam ni e. Upasata bimatu amang pandita sinabela mardongan mauliate. Maulah tema di suku-suku ni pendeta Manukalit. Taringot tu persiajar tadi hari Kamis. Perdengganan dia do na tubuh marhite hite silang. Jala sadia bola do na hinihakam ni e. Tajaha maju ayatnya na tersurat di Kolose 10 do 20. Ayat 10 sia ay dito Tuhan debatado. Naong maringanan di bugasan ibana sandok hagogok na. Laos marhita siya ibana do padengganon na tudiri na saluhut na nang akan na ditano, nang akan na di banwa ginjang, dung dipatupa dame marhite mudar na siyan silang nai, marhite hite ibana. Sukut-sukun na pardengganan dia do, na tubuh marhite silang. Berarti adong si padengganon, ya. Alana marhite sian Yesus. Holan marhite ibana do pardengganan ni jadi, ya. Pardengganan tu diri ni debata. Marhite Yesus Kristus, ya. Jadi adong na orang denggan perlu dipadenggan. Moladong bonang na putus perlu disambung lagi. Ya. Song ini madohot hubungan ni surga doh portibion putus ala ni dosa. Hubungan ni debata doh jolma putus. Hubungan ni si panop pado natino panaputus. Alani, ain dada terbahen jolmai lau marhubungan doh debata. Ikon debata sendiri do. Maka dibain debata make bijakan. Asa saut perdengganani marhite Kristus. Laus marhite ibana do perdengganana tu dirina saluhutna. Marhite sian Yesus Kristus do saut perdengganani tu diri ni debata. Marhite mudarna nause di haupinor silang, ya. Marhite silang ni Kristus. Di bahani si Paulus mangalehon hatarangan nauli di bugasan hata gorik lao mengunjungi gambaran na binahen ni Yesus. Ya. Manggambarhan tu amai di haholomon, ya. Buasa polaikon suruan ni debata anak na Yesus Kristus rotu hasianganon. Jala didok di hatenakin di parroni Kristus itu portibiot di sido sandok hagogok na maringan di bugasan haholongan ni amai. Jadi ayat 10 sion molo taudu ti dohot Kolose 2 ayat sia namandok ai di bugasan ibana do maringan sandok gok ni hadebataon marupahon daging. Di bugasan Kristus gok ni hadebataon. Jadi indang adong na perlu diraguhon. Diholsohon taringo tu hadebataon ni Kristus naung gabe daging. Natuat tu portibion. Ya. Di bugasan hatoranganon dipatuduhon
hagogok ni hadebataw ni di Kristus. Yang baik holongna hasangaponna gok asiniro hadohat hasitonganna. Ya. Jadi hagoknai tunggodang do nahinakamna. Ya. Jadi marhite silangi jadi sadia bolak do nahinakamna tung masai bolak nahinakamna. Ya. Adong ma di bogasani hatok tongon dohot hasangapon ni debata songoni nang dohot huasona di nama nopa dohot nama ngulahi manopa magabe tinopa na imbaru na mangulahi manopon asa gabe na tinopa na imbaru ma pardosay na marga saluhut nai manggorgahon habisuhon na di na manaluhon dosa dohot hamatian marhite dalan na naso harimangan tarimangi pedang na tarimanga kita ay dibugasan saluhut nai adong hahomion ni debata naso tardodo pikirata pikiran ni hajolmaon na jepehon. Molo tabahas petaringot tu silangi dang natuk pangatus yota. Jadi tabain main nagabe paubahon pikirata ya. Laho mananda taringot tu panindangion ni holong na sumurung. Ya. Ay songonondo holong ni rohan ni debata di portibion pola do dilehon anakna na sasadai asaw nang mago ganup na porsea di bana asa hanguluan na sa leleng nileleng na di ibana ima bagas ni holong ni debata marhite ahado talup hita manjalo holongi holan marhite Jesus dalan na sasadai dalan manaluhon dosai sa leleng ni leleng na jala saluhut na nasa na terpadenggan debata nunga be dipatupai Jesus di ngoluna di portivion asa mardenggan jolmai dohot debata dipahipu di bagasan sadahatigoran na sangap debata makaholongi diholongi bana do hasianganon jala songoni do holongna dihita olo ibana manean hapursuhon dalam laho paluahon hita marhite hama mate ni Kristus liho pinorsilang taringot tu portibi di hatagorik ima kosmos na mga rahut saluhut hasianganon. Si Paulus membuat nasa na dong di bagasan hata mangihuton Kristus. Nunga dijakon si Paulus taringot tu haluan sian Kristus. Nunga disaksiyon ibana pola do gabe sito tonduron hame di portibion do diaka perdi surgo nang di jolma. Gabe tontonan ya. Ay ditonton ditatap benua ginjang do ya. Songon dia permate ni Kristusi di hau pinorsilang. Mardongan luhungun dohot hahomia. Jadi dang natar bahasita taringot tu silangi dohot hamatian ni Kristus. Anak ni dibata di silang. Mardongan lungun dohot hahomion. Alai molosian pihak ni sibolis. Marhita ngolo na dibogasan hajukaton. Sibolis nang sudah jolma marsada do tibana membuat diri na sida tu persaoran na maralo dohot debata. Songoni masian pihak ni sibolis. Malah tajaha di
Buku Kerinduan Segala Zaman jilid 2 halaman 410. Aindang holan saluhut disi molo partok tongan boloni marujum. Dungi, dukon di pasaut sakap haluani. Parangan di bata di patuduhan di sandok. Topahan nabadia natinopan. Ya. Jadi disima aka suru-suruani maria-ria diari nasida manatap di silang ni si paluai. Kristus sendiri takas liboto perbue ni aka pakokopon na dipatupa di Golgota. Hinorhon ni saluhut nai ibana manatap tujolo uju ibana jauh-jauh di hau pinorsilang namandok nunga marujung. Sudah selesai. Nunga salose be. Salose pardengganan. Nani harapon ni debata pardengganan ni surga do portibi. Pardengganan ni debata do jolma. Nunga selesai. Songoni dohot pardengganan hutang dosa. Nunga selesai. Alani dong takas di bereng suru-suru ni ujung ni saluhut. Perjuangan ni simbolis laup manaluhon Kristus. Alai di hama mate do tahe ni Kristus. Patarma di berek suru-suru ni wasona sumurung. Kita pe. Diarina perpudion di namar seajar hita sian hatan di mata. Taingok marhite sian ibana do pardengganana tu dirina saluhutna. Dada adong na asing holan marhite sian Kristus do. Ai dibugasan Kristus do maringan sandok gok ni hade bataon. Ido bana ibana do pardengganan naung dipilit. Lao padenggaton hubungan akan naung putus. Nung ngadeng kambi hubungan tasonari dohot debata. Dohot surgo tong tapake mahubungani marhite tangi-tangiang. Asa taharinggasson tahajugulhon mana martangia jala toktong mahita nagabe aka anak ni debata naringgas manjaha marsiajar sian hatan di debata. Marhite siani mahita tutu gabe dohot partinean di harajan surga. Ala ni pardengganan naung pinatupan ni Tuhata Yesus Kristus. Songrima saat ni persiajarat di hari Kamis say Tuhan masu hita saluhutna. Amen. Mau lihat di amang panita sinambela na patorakon par sejarat di hari Kamis. Baik, songon rimpunan di par sejarat di bagasan sa mingguon asa boy hita rimpunan na songonon tu hita amang dainang sahalat jolma pardosa na makatahon songon na didok ni Jesus dang tutuga besahalak guru bolon na sanggup sahalak na leon do itutu dosma songon halak na mandok ia ibana matolor naung dirobus baru di bata ama do hagogo ni nasa hadebataon jala dang dapat diida si malolong ni jolma pardosa. Tuhita amang dainang memang di ngulut taon dang na olan huasatta. Alani au deh arong sadahalak mandok tu hami ay hupikir do amang pandita dang pola martuhan dang pola martangiang hupikir do olan huasa niba hagugon niba saliling ngulukku nang perlu martangiang nang perlu tutuhan nang marlapatan ni ninna
Ya, jadi itu hita mang dainang. Ya, di tahun 2020 namun kuasa ni Tuhan da na adong di ngoluta. Di mana pengen dari dokon akan apa ni Tuhan, di mana di sada Musa, sada di mula-mulana di topa de bata langit dotang. Jadi tuhita mang dainang unang behita merasa dirita ala ni Audi. Ya, ala ni Audi. Ya, songon sada kutipan Ellen White, debata anaki do hagogoni hadebataon na dipatuduhon. Hata ni debata mandok ibana do suman ni nasu baria. Jadi tu hita mang dainang ulasan narion Roma hita tu debata unang tado ala ni Audi. Ala ni Audo adong dison. Ala ni Audi. Unang besongoni. Jadi tu hita mang dainang roh hita tu debata roh hita martangiang ala ni huasa ni Kristus do boy hita sehat satu nuaingon. So ngoni masada parsajarata di bagasan saminggon moleate matu hita amang dainang tarlumubi tu naposen ni Tuhan. Tatutup ma parsajarata tapangido ma harani amang pandita sitohang tangiang panipuli. Martangi yang mahita. Alea manami Tuhan Jehovah de bata parholong para siroha namian jala marhabangso di banogija. Madok mole ate situtudo hame alea mang apala dipikyon tuha bangsam na marmuliai. Ala taruli do hami sian pasu-pasu holong do dame na sumurung na rosian habangsami tarlumobi di pungon nami apala dipikyon. Jala madok mole ate do hame alea mang. Ala boy do hami manulikiti hatam na badia. Naung di patolhas tu saluhut na humaliang. Lumobi di siaran Advent Batak Ministry. Jala posdo rohanami aliaman saluhut akka hatam na badia parsiajaran on boy ditangihon sudena akka namanaksihon siaran Advent Batak Ministry on marhite YouTube asa tarapasu-pasu ngulunami tarapasu-pasu hami saluhut lumobi di parmulon nami sigano pare. Aleamang saluhut akka pangulani huriai parhalado akka matapadita nok pasahaton hatami sehingga ma ditabay ho pisu dohot pasu-pasu asa marhite Tuhan martaba-taba las nami lumobi lau patolohason hatam nabadia di dia pihami marihana. Ale amanami na dibono gijang pasu-pasu masaluhut akka damang do dainang saluhut tahe akka saudara-saudari nami na adong manaksihon siaran Advent Batak Ministry asa anggiat na sida marlasiroha lumobi roto do pamu mamuji pasangapon guar mula badi martangiang dohami aliamang molotunga dong akka na hurang sehat alani akka sada sahit di perdagingon say pamalum matuhan akka sahit yakka na posom lumobi saudara-saudari nami na adong di na manaksiho siya na Batak Ministry lumobi di pasu-pasu ho akka na yulatangan na sida na dihuta na dibalian dohot na dijabu asa sudena makrohon persaulian lumobi hasangapon ng ligwar na badi saat ni homa berad dohot todinan sesa masuk jumolo dosa nami ala sudena pangidoat dohot ele-ele namion upasat tayo matujulom na badiay marhiti Jesus nong mate humokopami. Amen. Amin. Mauliate ma diamong pandita sitohang na mabayantang yang panipuli par sajarata di sadarion. Tuhita amang dainang na hinaholongan nami di bagasan Jesus Kristus. Mauliate ma dihita na sa tatong manghiton Advent Batak Ministryon. Kami mangido asa unang lupa hita ma-subscribe dohot ma-like dohot membagihon par sajarata tu akka dongata. Jadi songon upasa hita upasa tami ma tu amang pandita sitohang.
mau lihat ma dia mata padita semanukalit itikion pasato kulo tuhita saluhut upasa nalaom mangalehon las niroha dihita. Upasa na perjolo ima eme sita betua perlinggoman ni siboro debatata ma na mertua na mangalehon aka sinirohana persiajaran nokta bigi say horas mahita totong di parorot. Matutu. Na paduahon sahat ni solu sahat ma tuboteo. Leleng kita mengolu disude majakon holong to dengan dibasani Tuhan terlumubi hata nebadia nok katangion say sahat mah tu panggabea. Matutu. Na patuli na patuluhon turtuna ninna duhur tio ninna lote. Hata nabadia hata nauli sian Tuhani naung dipasahat akahami pangula ni huria padita sian gereja masiapkan hari ke-7 say sude mahita horas-horas jala mauliate. Horas Matutu. mati saluhut. Horas marita saluhut na.